Da·alni tarik 20 April, 2020, Sombar sal. Ripengrang, batanggipa salo Congress leader Dr. Mukul Sangma, jean government-rangko aganachim ba mol·molachim. Uni gimin on·titi agana sike student-rangko gipin state-o ba gipin district-rango an·ching Meghalayani ning·o donggiparangko agana sika. Beben, ia gipin state-rango jean dongengachimo a·pal an·ching India-ni a·palo dongengachim. Uarangni giminde an·ching mamko dakna man·jamo, chel·a aro uko team tarie rimbana gitaba bilongen rakgipa kam ong·gen. Uko an·ching ma·sia. Uni giminan government bisongnaba tangka on·gen ine agana, 3000-ko on·gen ine agana. Indiba apply ka·na nanggen ine agantaiamo. Indiba ua apply ka·gipa tangkaba man·ama man·kuja ukoba man·kujani mitamde aganenga. Aro mitamde kobor dongja. Uni gimin agana man·jamo tangka man·a man·kuja, indiba jean an·ching da·o state-ni ning·ao ong·achim. Ia an·ching Meghalaya state-ni ning·ao ong·engachim ia an·ching. Dingtang dingtang district-ni, dingtang dingtang district-ona re·angemina mitam kam ka·enga aro mitam poraiengamo. Indita sal ong·jok, an·tangtang noktangtangchi re·angna man·jaenga. Uni gimin on·titi ripeng na·simang jerangan noktangtango dongachim. Umang chanchiama, jemangan a·palchi dongengachim. Angade uni gimin on·titi agana sikengachim. Beben, an·chingni government dakpile ia da·o COVID-19 ong·ani gimin aro dingtang dingtang issue-rangni gimin golpoengachimo. Indiba iakoba gualna nangja, jedakode student-rang noktangtangchi re·angemina dongemina, family baksa dongemina, at least kusi ong·ode dona man·pagen. Indita sal bisong dingtang dingtang biaprango donge poraienga. Saobade Shillongni, Tura poraienga, NEHU-o poraienga, nokchi re·angna man·ja. Saobade Williamnagarni, Shillongo poraienga, re·bana man·jaha. Saobade Baghmarani, saobade uchi Chokpotni, saobade Turani, uchi Shillongo poraienga, re·bana man·ja. Nongstoino poraienga, re·bana man·ja. Uamangna on·titi chanchina nanga ine anga mol·mola sika, an·chingni Meghalaya government-ko, an·chingni CM-ko, jedakode iani gimin on·titi chanchibo. Maina bisong indita sal uno dongenga, aro noktangtangchi re·bana man·jaenga. Na·simang bisongna at least maikoba dakemina ia gari bhararangko tarie on·paode namgenmo. Beben safety measure-ko dakbo, aro Nongstoin gita rama donga, Nongstoin gitaba watna man·a. Re·na gita man·achim. Indiba uko dakjaenga uni gimin chanchijaenga. Haida maini a·sel chanchijaenggen ma·sija, indiba student-rang bilongen kostoko man·enga. Chanchinibo Shillongo dongengamo, chanchiniatbo mamangan dongja. Maming me·sukoba sokjaenga da·o. Bisong salanchin me·su ra·na gitaba line ka·na nanggen. Salanchinmo salanchin. Aro me·rong me·su aro tangka. Iarangni on·titi chanchinibo an·ching da·o dongen dakpile gitchingamo. An·ching, indiba bisongde uno donge gitchitaiskaenga. Uni gimin iani gimin on·titi chanchina nanga. Beben, gariko on·bo, indiba free on·abe. Free on·a aganjaenga maina an·ching Meghalaya government tangka nangenga. Indiba bisong at least gari bharako gamede re·bana man·gen ine anga ka·donga. Aro noktangni mandekoba private gari donggiparangde salna on·pabomo. Jedakode bisong noktangtangchi re·bae dongna man·gen. Indiba ia uchiba daka ong·jaenga, uchiba dakjaenga. Matnange agana ong·ja, indiba jeko an·chingni right dongamo. Aba an·tangni freedom of speech-ni giminsa aganenga, an·chingni agana nangani right dongani gimin. Uni gimin ripengrang na·simang maiko chanchia. Haida ia video-ko nienggiparangba ong·naba donga, gipinchi poraigiparang. Maiko chanchia na·simang comment ka·pabo iani gimin. Government iako knana nanga. Aro ia gariko tarimna, aro gariko watna gita nanga. Beben safety measure-rangko jakkalbamo. Gari ge·sao sakbrirang watbo. Gari haida 100, 200-ni bateba ra·bo. Ong·ai adim noko at least soknade man·gen. Noko suk ong·ode chunade man·gen. Pringo jajrengna nangjawa knalo maiko cha·gen ineming. Hai ripengrang an·chingni news-ko start ka·naha. Pop his head open like a gourd. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimingko Bikram Sesang ong·a aro da·o na·song niange ma·sirabo channel-ko. Ripengrang, batanggipa salo, Sonibar salo Assamoni Mizoramona truck gari ge·sa re·angengachim, uno maiko ra·angengachim pitch, jean ramao jetgipa, ramako tarigipa pitch ong·achim. Jean bitumen ma, bitumen ine agana English-chi, uko ra·angengachim, ian pitch ong·a. Uko ra·angmitingo driver aro conductor-de sakgni re·angengachim ne. Indiba, jensalo Jaintia Hills sokbajok ua gari accident ong·aha. Accident ong·a ja·mano ma·sijok ua gario sakbri donga, ua truck-o sakbri donga ine aganaha. Indiba jensalo gariko Meghalaya gita napemna re·angengachim uno sakgnisan. Mane bostu salgipa ong·ani gimin watna nangamo. Police-rangba wataha, name check ka·oba nikja. Haida bisong drum-ni ning·o nape dongakon ineming. Indiba jensalo accident ong·aha, unoni manderang ong·kataha. Da·o uno mai ong·aha, accident ong·aha, Jaintia Hills-o. Jean Lusong minggipa district-o ong·achim. Turning dongachim, uno turning-o accident ong·aha. Garide a·khuangchi ga·akangjok, uno sakgni siaha. Joljol on the spot siane. Accident ong·a joljol sia maina uara jettako man·jok. Maina uara Buthumein ingipa ma Fitz ingipani ning·ao sachimjokona. Accident ong·aha, diba saksade, sakgniko hospital-ona rimangaha, diba hospital-ona rimangahaon saksade siaha, aro saksakode da·o sanenga. Da·o bisong siani ja·mano bisongni dead body-ko families-rangna on·aha, jean Assamoni ong·achim, aro da·o saksakode sanenga, aro haida mikkangchi biso investigation ka·naba donga, singsandiako daknaba donga, maina na·an dakna nanganiming. Ripengrang, mija 16:15-rango jekon meeting ahachim India government. Uno aganahachim, na·simang online bosturangko brena gita man·gen, ba online mobile, TV, aro indakgipa device-rangko na·simang brena gita man·gen, jekon na·simangna home delivery ka·gen ine agana. Indiba batanggipa salo Modi maiko aganaha. मित्रों, e-commerce में डिवाइस बेचने चाहिए या नहीं चाहिए? Ba ia mobile-rangko palna nangama nangja? नहीं चाहिए na, nangjana. Nangjani gimin, nangjahana, da·ode uni gimin, nangatjaha. Angni aganani miksongade, iarang important ong·ja, indiba jerangan e-commerce ong·oba, bosturang, cha·ani ringani bosturang aro indakgipa nangchongmotgipa medical-ni bosturangkosa nanganiming uarangkosa palna on·aha aro ia device-rangko man·jawa. Uni gimin iakode da chanchibo man·geniming May ja·mansa man·gen, May 3 ja·mano. US President, jean President Donald Trump ong·achim, biko news reporter-rang sing·aha. Sir, ia China-ra iani gimin, ia corona virus-ni gimin gamna gita nanggenma a·gilsak gimikko ineming sing·aha. Uno Donald Trump maiko aganaha. Beben ia corona virus bisongoni ong·baha. Indiba ia corona virus ong·anio bisong gualemingna ba ma·sisretemna ba ma·sijaemna iako gipin a·songona gipataha ba gipat man·aha ong·ode, mamung ong·ja maina mistake-le ong·ahamo. Indiba bisong iako gipataha ong·ode, ma·sin gipataha. Aro iako gipatmitingo iako dongroaha ong·ode, iako chingan government, US government-an, US-ni manderangan, US-ni army-rangan punishment on·gen, chingan punishment on·gen. Uni gimin bisong jokna gita man·jawa, iako bisong tol·e ba dongroe daka ong·ode, US-an punishment-ko on·gen ineming. Indiba da·o nike ong·enga. China-ni government-rang US-ko bodnam ka·enga, aro US-ni government-rang China-ko bodnam ka·enga. Da·o maiko ong·a, mai ong·a, ja·mano ma·sigen. Anga na·simangna indakgen news update ka·angronggen. Na·simang ia news-ko niangpabo. Mingsa namgipa kobor Delhi-ona sokbaha, jean testing kit, jean coronavirus testing kit ong·achim, ua 40,000 testing kit-rang Delhi-ona sokaha, aro uko Sombaroni kam ka·anggen. Good news-de ia, 5,00,000 testing kit-rang China-rang an·ching India-na watataha, test ka·na gita, uno da mikkangchi uko dingtangtang state-rangna sualanggen. Aro ia testing kit-ni speciality-de ian, jean nangchongmotgipade ian, iade an·chingni test-kosa ra·a, batanggipa salo je test-kon ka·engachim, uade gitokni ning·aniko, sample-rangko ra·a, ku·chirangko aro uno nanggipa bosturangko ra·emingna uko test ka·a, jean ru·uta salrangko salgni, salsa salgnirang nangachim, indiba ia testing kit-de adha ghanta-on mandeni sabisiko agana gita man·a. Ripengrang, ia telecom company jean Airtel, Idea, Vodafone, Jio, BSNL-rang dongachim an·chingo, iarang dongaha. Iarangde bang·en aro bilonge offer-rangko ra·barongamo. Aro da·o maiko dakenga. 3 May-ona ba 3 May-ona ia incoming call-rangko free ka·aha. Indiba incoming call-rang mangmangde an·chingna cholija maina an·ching call ka·naba nanga, mitamde ja·anin tangka dongja, aro mitam tangka dongja, tangka donga oba dokan dongja chipna gita. Uamangko bisong chanchimingna, at least 3 May-ode calling free-kode on·na nangpaamo. Maina anga tangde chu·onge nikja, maina kali incoming call mangmangchide mai ong·gen. Iani gimin on·tri chanchimna bisong free call-ko dakatoba ong·achimo. Ripengrang, an·chingni news-de ian matchotjok, da·o an·chingni mai sal, mai somoi, sompipini somoi, sal ong·ja, sompipini somoi. Sompipi mijal anga maiko on·angachim. Iako on·angachimne. Ia lockdown matchotemna Mongolbar, Sam aro sawa, Mark restaurant ge·sachi angaha. Restaurant ge·sachi angemna cha·ani order ka·jok, cha·ani cha·jok, okkajok, bill sokbajok, bill-koba gamjok, indide sawa ia bill-kora gama, Mark aro Sam-de gamjane. Uno bang·a manderangan aganaha government gama. Government-de mamung saloba bill-kode gamjawa. An·tangni bill-kode an·tangan gamna nanggen. Indiba ide correct answer-de Mongolbar. Anga first-o agana na·simang name knangjakon. Mongolbar, Sam aro Mark ine aganaha, na·simang name knangjaha. Unigimin da·alni sompipiko knangbo. Da·alni sompipi. Sompipi sompa. Na·simangni okamna nanggijan chinga walantian nabara. Aro wal seng·na skangan chinga gimangaia. Changsate knataibo, sompipi sompa na·simangni okamna nanggijaan chinga walanchian nabara, aro na·simangni rikalna nanggijaan chinga wal seng·ahan gimangaia. Ripengrang, iani answer mai ong·gen, bilongen easy ong·a. Unigimin comment ka·pabo, man·oba man·jaoba comment ka·telaibo. Na·simangni comment-ko jekoba aganbo an·senga. Aro iko aganpiltainaba anga bolo bilongen kusi ong·a. Na·simangko mitela, a·ji ka·song tangbangchina, Jai Hind.